Menya Iwacu. Menya ibyabaye iwacu. Menya ibibera iwacu. Menya ejo hazaza hiwacu murenge. Ni mu kiganiro Menya Iwacu. Mugiye kuzaza mugezwaho buri posho na Freddy Salus, Emas Muhizi, Elvis Kivis, kubufatanye na Kivis Production. Ikiganiro Menya Iwacu muragisanga ahantu henshi hatandukanye ku mbuga za internet zivuga kandi zikanasakaza amakuru y'iwacu. Muragisanga kandi mu mashusho kuri YouTube. Banyamurenge twese duhaguruke dushigikire iterambere ry'iwacu. Twibuke ko amahanga ahahwa ariko taturwa. Nibuke kandi ko amahanga arahandana. Twongeye kubaramutsa nshuti bakunzi b'ikiganiro Menya Iwacu. Iri ni ijwi ry'imuhira musanzwe mukurikirana binyuze ku rubuga imurenge.com. Tukaba tubiseguraho cyane kuko tumaze iminsi ibiganiro byacu bisa nka bidatambuka nkuko bisanzwe, ariko nukubera ko wenda hari ibyo twakosoraga, hari ibyo twageragezaga kunga kugira ngo ikiganiro kirusheho kubageraho gikwiriye. Uyu munsi rero tukaba tuzanye ikiganiro kiri mu mashusho ndetse no mu majwi. Abantu badukurikirana kuri YouTube nkaba mpamya ko neza ibiganiro byacu noneho byatangiye kuhagera biri mu mashusho nkuko byifujwe n'abakunzi bacu. Muri studio ni jewe Freddy Salus nkuko bisanzwe, kubanga bw'ivyuma ndahabona mugenzi wacu Shalix, umusore uzi gukina n'amato hariya cyane kandi uzi gutegeka ibyuma. Tukaba nawe tumuhaye ikaze cyane kandi tumuha courage ukazi akomeje gukora. Muri studio rero nkaba ndi kumwe n'umutumirwa ngira ngo abibwire hanyuma tubabwire ico tugiye kuganira muri minota 30 yacu. Jewe nitwa Yunia Nyaremezo, nkaba ndumubukire w'umurenge ahitwa mu Minembwe. Arakoze cyane umudamu utari muto kandi nanone utari mukuru. Tugiye kuganira nkuko yarabivuze ngo ni kavukire w'umurenge. Nibyo koko kandi ibyo ngibyo birahagije, tukaba tumuhaye ikaze. Uyu munsi rero nkuko bisanzwe tugenda dukora ku bintu bitandukanye. Twababwiye ko dukora ku burezi, kuri politike, ku mutekano, tukaja no mu idini. Uyu munsi tukaba twagiye mu buzima twakwita ubuzima buri sociale, ubuzima bw'umuco wacu uturanga nkuko mubizi umuco wacu ni munini. Ariko uyu munsi tukaba tugiye gukora kuco twita fiançailles. Akenshi ndazi neza ko mu muco wacu iryo jambo ridakunze gukoreshwa, arikaba rikuze gukoreshwa n'abapasteri iyo bihereranya abageni cyangwa se abantu benda kurushinga bakababwira izu fiançailles. Uyu munsi rero nta kindi tugiye kuganira ni imishakire y'iwacu yo hambere y'imurenge, tugerageze kwigeranya n'ubungubu cyangwa se fiançailles yo hambere y'iwacu murenge, n'ingo zagiye zubakwa mbere tuzigereranye n'izubu. Ese koko fiançailles y'iki gihe irakwiriye? Ni irihe tandukaniro rihari? Ese ni izihe ngaruka yagize? Cyangwa se y'ubungubu yo ifite izihe ngaruka? Ese ingo zubatswe kera zimeze kimwe n'izubatswe ubungubu? Reka ari byo tuza gusesengura muri kano kanya k'iminota 30 n'umutumirwa wacu Yunia. Madame Yunia, tugwaye ikaze cyane muri studio za Menya Iwacu. Kandi turabizi neza ko mwagiye mugira ibibazo mu bihugu mwagiye muhungiramo, hari Burundi, mwagiye muhasiga bikomere byinshi, ariko nanone tubaye pole cyane. Turagira ngo nanone tuguhe ikaze wubaka umusanzu. Ese fiançailles niki muri make? Mbere yuko mvuga hejuru ya fiançailles, ndanezerewe kubona nibwo bwa mbere n'imyaka mfite mbona kwinjira mu studio y'abahungu b'abanyamurenge Menya Iwacu. Byanteye umunezero mwinshi cyane. Twari tumenyere kubona ibindi. Icyo kintu cyanejeje cyane. Ni buse nubwo Abanyisraeli batatanya, ariko bariya ba Yeshuwa, bariya ba Zerubabeli, bariya bose ba Daniel bagiye batekereza gusubira kuzamura kubaka Yerusalemu. Nibwire ko Menya Iwacu nayo iri mu bantu bazazamura imurenge kandi. Koze cyane. Rero jewe ntabwo mvuga byinshi kuri fiançailles, ariko ndavuga fiançailles y'abahungu b'abanyamurenge bari bubashwe n'itorero, bayikorewe byubashwe n'amategeko, kandi byari byubashwe n'itegeko ry'umurenge.
nibyo nashatse kuvugaho cyane ndavugaho mbere bataratatanira amahanga kuko ibyo mu mahanga nyine n'ibyo mahanga imico ni myinshi ariko ndavuga icyo natoranyije fiyansaye y'umurenge wacu. murakoze cyane kushima itangazamakuru ryacu kandi turabizi neza ko ibyo mutwaturiyeho bizaba hamwe n'ubushake. Ese Madame Yunia niki ubona kitari ese iwacu fiyansaye ya kera yari imeze gute cyangwa indowa ya kera yari imeze gute uwo duhereza ishusho muri make? No bahereza ishusho yuko nditangiriraho nje nagize fiyansaye y'imyaka 5 ariko muri iyo fiyansaye y'imyaka 5 nashunze ubuzima bwanje niko novuga n'umufasha wanje kugeza igihe twakoreye mariage tuyikora neza ntawahemukiye wundi ariko icyo mvuga nicyo gituma navuze ngo reka nitangirireho ariko sinje wa mbere hari abandi bakoze myinshi noneho mumbajije hejuru ya fiyansaye y'umurenge ijambo rya mbere fiyansaye y'umurenge hari abayikoraga igihe kirekire muri ico gihe kirekire kigatuma bamenyana kigatuma hari ibintu bimwe bitagenda bashobora kuameliora ariko ubungubu umuntu arakunda umuntu mu gitondo nimugoroba karamushatse cyangwa kamushakwaho icyo nicyo cyambere mbona citandukaniro. Ikindi cya kabiri umuntu yamaraga kwiyangaja umuntu akarinda uwo munsi wa mariage ariko ubungubu muri fiyansaye benshi harimo confusion kubera aho twagiye tunyura usanga bamwe baratahana abana abandi akamusaba amahera bamwe ashomesha umugore wiwe abandi akamwambika akagira gutari umufiyanse we rimwe na rimwe yamara kubona uwundi agahita amuhemukira kikazana igikomere. Ubundi twebwe iri wari fiyanse nta wundi muntu bajanaga inka ariko ubu nyine ntibajana inka aramufiyansa ku rurimi ugasanga ari umuhungu afite abafiyanse 5 ari umukobwa afite abafiyanse 5 noneho rero kera bakaba batangiye ikintu ca polygamy n'abanyamurenge batari bayemera niyo barabapagana benshi ntibabikoreshaga si ikintu cacu. Urakoze cyane Madame Yunia ariko noneho reka noneho twinjire mu ngo nyirizina urugo rwubatswe muri izo nzira wavuze rw'iwacu murenge ni yesura rufite noneho bavuye mu fiyansaye bubatse bagiye mu ngo mu rugo rwabo urwo rugo ni yesura rwabaga rufite bigaragara koko umuntu wese yaza akavuga ati iyi fiyansaye yari imeze neza kandi runo rugo igihe cy'ufiyansaye bwabo barinze ubukumi bwabo n'ubusore bwabo noneho ingaruka zivamo ku buryo uvuga ati urugo koko rwubatswe mu nzira nziza nizihe? Urugo rwubatswe mu nzira nziza nico gituma ubungubu yibwira abantu benshi babibona yuko ari kizungu. Ubusanzwe umuntu wamaraga gufiyansa umukobwa agashakwa mwamara gushika ntwagiraga uwundi mutima wo kuvuga ngo urafiyansa uwundi cyangwa urashaka uwundi ariko muri iki gihe barakora ama divorce kubera ndabona barashakana par intérêt ntabwo ari urukundo nubwo bavuga ngo barakundana urumva igihe cyacu hari bamwe batari banazi n'abagabo bagiyeho ariko hari ukuntu babikoraga bareba imico ariko ubu nyine bamwe barashaka kubura processus ngo baje muri Amerika umwe yagenda ashika muri Amerika ugasanga icyo yarakurikiye arakibonye ubundi agashaka umugabo kubera afite amafaranga menshi ubundi afite amamodoka menshi bari abahungu nabo niko yabona umukobwa nubwo yoba amugaye ariko ari umuntu ufite amafaranga menshi akaba yo mujana ubundi na eglise cyane yakurikiraga abantu ugasanga barareba fiyansaye bakareba na mariage yingene bitwara ariko ubu nyine umuntu arakora desordre ashatse nimba washatse umukobwa kera
ntiwasubiraga gushaka undi ariko ama eglise y'ubu arabiperemeta benshi barabikora kandi kabiri mu rusengero. Hari ikintu waruvuze ngira ngo tugarukeho cyane, tekereza ko mu by'ukuri naco gifite impact nini kuri ubungubu mu gushaka mu mishakire y'iki gihe. Hari ikintu wavuze ko ari eglise y'ubunyine, cyane ko wowe uri umuyoboke w'idini kandi uri umukristo. Mu by'ukuri idini urarivugaho iki? Nta influence rifite essence ryo bari ryo kibazo, kuko ni idini naryo ntitwareka kuvuga ko naryo ryateshutse hari ibintu byinshi ritarikora inshingano ryazo. Ntabwo ari idini ryaba ritera bino bose nshaka kuvuga ngo ni idini cyane ariko naryo rya influence. Kera umuntu yakoraga ubukwe, yakora mariage, bitegerezaga umukobwa bakavuga ati uriya mukobwa ntabwo akwiriye, bakabona muhagarika bakabatana amushingira. Ariko ubu nyine umuntu ntakimenya umuntu wakoze mariage ari umukristo cyangwa ari umupagani. Abapasteri barafavoriza, urabona abantu bamwe barashingirwa ukabona ari nk'indaya, ukabona yambaye ukuntu k'umupagani ndetse n'urushungi bambara mugabo wagira ngo baraye mu boîte de nuit. Noneho akaza ari indaya akambara uko ashaka, abapasteri bagatorera icyo kintu. Ikindi cya kabiri, nubwo badukritika twebwe abakera ngo nti twajanaga n'abafiance, kuriya nako kubareka bagatemberana, ndabona batakurikirana abasore. Iwe abona yuko nubwo kera yamaze gutanga iyo nka ariko ataramushitsa agatahana umwana cyangwa agatahana bakamushingira, usanga nanone yangeso kijya kintu bakoze umenye ko ujya mukobwa atari bwo bwa mbere cyangwa umuhungu nanone atari bwo bwa mbere. Ukabona abapasteri ntaco mbashinjaho cyane ariko nabo ntibagikurikirana indowa kuko byari bimeze. Hari icyo waruvuze uvuga ko babareka bakajana bagatemberana cyangwa se bagahorana, bavuga ko ari uburangare. Ubwo burangare ni hagati y'itorero, kuko babantu byanze bikunze bagiye gushakana bafite ahantu babarizwa, bafite itorero babarizwamo. Ni hagati y'itorero, ni hagati yabo ubwabo, ni hagati y'ababyeyi. Abo ni bande ukonda naho ngaho ko n'uburangare bw'abandi? Eske n'ubw'abana bagiye gushakana, n'ubw'ikanisa cyangwa n'ubw'ababyeyi? Ndavuga ku ruhare rw'ababyeyi. Abasore ntibatwumvira, urababwira ati hariya siho, akavuga ngo ugiye kumwinjira mu masahani kandi amara kugorwa akaba ariwe wagora. Ugasanga ababyeyi benshi kuri ico kintu baravuga ngo umwana kera yarakunze, hari igihe akunda par sentiment. Ariko ababyeyi kera bafashaga abana babo bakamenya ati ruriya rugo rwanaka ibyo ari byose ruratunganye. Niho bibazaga cyane ariko ubu ntibakibikora. Kindi cya kabiri ndeba ku buryo bwa eglise, abantu bari civilize baratemberanaga ariko babikoraga bari kumwe n'abapasteri. Ariko ubu ngubu abapasteri barabareka bakagenda, none nk'umuntu akoye umukobwa mukore Nairobi akamujana nka Uganda kandi ataramushaka, abazi yakoze ibiki. Kabona nanone ko mu bapasteri naho habaye uburangare kuri ico kintu. Sinzi ikindi kintu ababyeyi ababyeyi baravuga kuko abasore batabumvira, ariko n'ababyeyi nabo bamaze kugira impango ngo nje uko mzumva bakavuga ngo abana ngo umwana yakunze ngo nuko ngo akagenda. Ariko iyo mwana nawe arafashwa n'umubyeyi, kuko umubyeyi we areba kure. Umuhungu areba umukobwa kuri uwo munsi, ariko mu Kinyamurenge barebaga n'amafamiye, kuko ingaruka z'uwo muhungu nubwo yakunze ari umwe ariko umugore aba ari wa famiye yose. Nigiyo uwo muhungu ntagomba kwibagirwa ko azobaho cyangwa azopfa, kuko iyo muzanye muntu mubi mu rugo arabasenya akabasambura. Noneho nkiyumvisa ko n'ababyeyi nabo abana bagomba kuturekera natwe tukinjira nibe nimero E gutoranya, ariko natwe ni nimero D kubagendera inama.
Urakoze cyane tubibutse ko turi mu kiganiro Menya Iwacu iri nijwi ry'imuhira aho muri studio turi kumwe na Freddy Salus kuhanga bw'ibyuma ndahabona umugenzi wanje Shalix muri studio turi kumwe na Madame Yunia aho turimo kureba fiançaye yo hambere iwacu murenge turavuga imurenge nyaho turavuga umurenge w'abanyamurenge turavuga igihe cyacu c'abasogokuru igihe c'abavyeyi bacu tubigereranya n'ubufiançaye bw'iki gihe tukaba twomeje kubaha ikaze. Madame Yunia, hari kibazo mugenzi wanje uri hano kuhanga bw'ivyuma yarasa n'unyongoreye ambwira ko twagombye no kureba uruhare rw'abavyeyi mwishaka ry'abana babo. Ese mubona nta burangare buhari bw'abavyeyi mwishaka ry'abana babo kuko umuvyeyi umwana aramuzanira umukobwa wenda atazi cyangwa umukobwa amuzanira umukwe atazi cyangwa se amubwira toya genda hariya hari faranga hariya bagira inka nyinshi hari ese nta burangare bwabayeho mu byukuri twavuga ko nabwo bwagize ingaruka muri rishaka ry'iki gihe? Ubwo burangare nshobora kubwemera kubera yuko abana benshi ndaganira n'abakobwa nageze mu minembwe bambwira yuko mperukayo mu 2015 abana bambwira yuko abavyeyi benshi banga kubiga bakabashingira ku basaza babaruta imyaka yamara gushika wa musaza yapfa akaba umupfakazi igihe namanukaga nazanye n'umuntu umusaza yari yagiye ku musazi wabyaye rimwe yambwiye ko umugabo yari umusirikare arapfa amaze gushika abahungu burya mugabo bamugirira nabi cyane noneho mubajije ndetse n'ukubera iki ambwira ko buri kenshi abavyeyi ba influence abana umuntu afite inka niyo yoba amuruta imyaka ari umusaza aramutwara umuntu nimba afite imodoka afite iki uko yoba ameze kose nubwo uwo muryango utawumeze neza uwo mwana aragenda tu kandi benshi bagiye bacikiza abana baba amashuri yamucikiza ndibuka hariya kuri Murongwe umuntu umusore umwe yari afite amafaranga akayajana Murongwe ndetse uwo mugore akaba gusa uwo gusigarana abana abandi uwo ngo yari afite akote akaba ari urya amafaranga yose akamuheza make yayugwahira abana usanga ivyo navyo gushingira umwana ahantu adakunze cyangwa gushingira kuzanira umukazana umwana nawe adakunze ivyo navyo vraiment ntabwo mzemera ntabwo mzishimira cyo nifuza nuko haba dialogue familiale. Waruvuze ko hagomba kubaho dialogue familiale ibintu bigoranye muri kino gihe kuko abantu benshi baratatanye mu mahanga noneho uvuze iryo jambo reka dutibuke turebe tuvi murenge hambere tugende noneho mu banyamurenge batanga isafari yo kuva iwabo bava mu misozi y'iwacu twerekeza mu mahanga amahanga mvuga ni hose ni ibihugu duturanye n'ahantu hatari iwacu. Mu byukuri ubona ari izihe ni iyihe ngaruka ya mbere ubona ko yateye ibi bintu zo gushaka nabi cyangwa se zo kwitwara nabi mu fiançaye ni iyihe ngaruka ya mbere wowe ubona? Ingaruka ya mbere nyine nuko twatatanye abantu bagiye mu bihugu bitandukanye ijambo rya mbere benshi bahinduye n'imvugo bakabona ko imvugo y'abandi ariyo nziza. Ubundi twebwe umurenge tugira imyaka twashakiragaho yari mikeya nyine ariko atari myinshi cyane ariko ubungubu bitwaza ngo nta mafaranga bafite amamodoka n'amazu ni benshi bagiye bapfa afite imyaka 40 ariko atarashaka ivyo ni imico twagiye turahura handi. Ikindi congeyeho nta mukobwa w'umunyamurenge wagiraga washakwaga parentere yagurirwaga amahuzu n'ibindi byose amaze gushikiye umugabo ariko ubu nyine babaye ba materialiste. Hari umwe sinshaka kumuvuga bavuze ko yamusomesheje uhereye muri secondaire ageza kuri university amaze kumutakaza $6,000 z'amadolari. Ayo makuru nayabwiwe n'umuntu ariko sinshaka kubivuga
amaze kurangiza kaminuza yaje itabona uwundi ahita amureka uwo muhungu yagize ikibazo kugezana n'ubu mbabwira ntarashaka ukabona ko ico ari ikindi kibazo naco kugenda dufata imico y'ahantu hose aho dushitse sitwe twenyine twahunze hari igihugu kimwe ndashatse kuvugira aha twabanaga igihe twabaga Kinshasa bigishaga abana babo ukuntu bazasubira mu gihugu cabo batibandaga no ku mico ndetse n'imvugo zabo ntibazihindure ariko twebwe aho tugiye mu gihugu cyose tugenda duti yacu twibwira ngo yacu ni mibi ariko andi mahanga nayo yifuza kumenya uko tumeze ibyo nabyo ndabona ko ari byo noneho Madame Yunia reka tugende muri voie de sortie icyo twakwita voie de sortie muri mu Gifaransa dukura abantu ugerageza gukura abantu muri izo ngaruka zose wagiye uvuga ese ni gute noneho urubyiruko rw'iki gihe ruharushaka habubaka ingo ni gute bo kwivana muri ibyo bibazo ijambo rya mbere njuhaye babwira ntabwo twojana kuko tutari ku rubyiruko kimwe namwe ariko ndavuga urubyiruko abakorari abakishijwe ni ijambo rya mbere kuko utaranaje no gukora fiançailles ugomba gusenga Imana ndabona nasonye amakomantere y'umuntu bita Eliyazari wari utumwe aje gushakira Isake avuga ko iwe yakonsulta Imana kuko Imana niyo nyiri depo y'ibintu byiza aravuga ngo ijambo rya mbere ngo Rebeka ngo yari umuntu ugira ubuntu bwinshi kubera yuhiye n'ingamiya avuga ko yari courageuse kubera yavomeye izo ngamiya ko ari 10 kandi agahereza na shebuja avuga ko yitonze kuko yikije ikibindi nkabona inama no bagendera nta mugore w'iminota 30 ugomba gutwara akanya katari gato ukabanza ugashishoza ugakunda bikagaragara ikindi cya kabiri tugomba gukundira umuntu ku mayentere gusa ugomba ayo mayentere nyavuze siko mfavoriza abantu kugira ngo bashake gusa abakene ariko ico mfavoriza n'urukundo kuko iyo ukunze ntabwo uregreta ikindi congeho ndasaba abavyeyi iriya dialogue navuze familiale hari abavyeyi benshi baganira n'abahungu ntibaganire n'abakobwa nanezo ngaruka zabaye murenge usanga amaserivise menshi ari ay'abagabo gusa abagore ugasanga ntibaba amaposta akwiriye ntibakunda no kuja mugabo ahantu bafata amadecision bafata ibyemezo ico ni ingaruka mbona muri urubyiruko mugaragaze gushigikira bashiki banyu mu maoriente neza kuko no mubombokesha ku muntu udashobotse tugira ngo aragiye azakugarukaho ico nico nabona dialogue familiale kwigomba kuba kwaganira n'abahungu kaganira n'abakobwa umugabo akaganira n'umukobwa we umugore nawe akaganira n'umuhungu we tasoni z'umwana wabyaye ifo kubishira wazi kandi ntugatoranya abana mu buzima izo nizo ngaruka kandi zibimurenge umwe bakamwita serugo undi bakamwita nimbariki ugasanga bamwe ni nkundwa kaza abandi si nkundwa kaza ibyo navyo bizana ingaruka gerageza noneho utugarutse inyuma gatoya gusa ariko tunagana no ku musozo w'ikiganiro gerageza utujane imurenge hanyu higihe cyane ingo zubakwaga turemeranya kwanza ko ubu nyine ingo nyinshi zirimo icyo twakwita divorce zirimo zisenyuka kandi nuwaza kubitubaza nanje ndipuru y'ibyo bintu nuwaza kubimbaza nje nabisobanura niyo mpamvu mbivugiye kuri radio mbivugiye kuri televiziyo ariko noneho tugerageza utujane hirya mu myaka yo hirya yanyu ugereranye ingo zisenyuka niba nawe uzemera ariko ko zirimo gusenyuka ubu ngubu impamvu zisenyuka ubitubwire n'impamvu mwebwe igihe cyanyu ingo nyinshi zari zihagaze zemye nta kibazo zifite ugerageza utuhereze iyo shusho nanje ntacyo nabivuga cyane ndashaka kubabwira yuko ikanisa ry'umurenge kera
abaporo barashingiranaga, abakatolike bagashingirana, ariko ubu nyine barasataguye bakabwira abana ngo we ntuje muri ririya dini, we ntuje ahangaha, ugasanga umwana ari mu giwe, ise ari mu giwe, nyina ari mu giwe, kandi bose bapinganye. Izo ni izindi ngaruka. Yaba byari bishobotse iyo dialogue navuze bari guhuza ukuntu. Ikindi cya kabiri, hari ukuntu ko kwitwara neza. Niyo wasangaga umugabo wawe akenye, warapasiyantaga, ukabana n'umugabo wawe neza, ibyo uri ukabijya, ibyo utabishikiriye, ugasenga Imana ukitonda. Ikindi cyongeyeho, umuhungu nawe uwo wamaze guhitamo wabaga responsable. Kandi ikindi mvuga, ndumva ndetse haraje iterambere iyo bahaye bigisha bakavuga ukuntu azamukunda, ndi mukumva byarateye imbere. Ariko mumenye ko muwamuhaye mwishira umugozi mu ijosi. Ugomba kumwihanganira nyine ukamutunga neza. Ndavuga ko abagabo ba kera si bose, ariko abagabo bari imfura, nawe ntiyatesaga umugore wiwe cyane. Usibye ko benshi usibye ko benshi nanone bamwe barabatesaga. Hari ikintu nshobora gushimira abasore b'ubu, nubwo navuze gutyo, hari ibyo nabo bateye imbere. Hari abasore benshi baheza abagore baba agaciro, hari abasore benshi bashobora kugenda inama n'abadamu babo, kuko mu gihe nakoreshaga amaseminere nabonye n'abajira abagore bavuga ko bamwe batazi inka zabo, abandi batazi amapariseri yabo, abandi batazi amafaranga abagabo bahembwa, abandi aho kuyamuha akayahereza ubundi, ugasanga nimba apfuye na accident agapfana umutungo wose. Usanga ibyo nabyo nubwo batagiraga divorce ngo baje hanze, ariko bari bafite divorce y'indani. Nkabona kuri ico kintu ko basore b'ubu no baha inama yo kuvuga ngo bareke kubombora. Sinzi ukuntu abanyamurenge baca umugani bakavuga ngo ntawunywa ayaterekewe, ntawe bishaka kuvuga yuko nta muntu ushobora kunywa ayo batamuterekeye. Niko ikinyamurenge kivuga. Tugomba kujana umuntu utagukwiriye kandi ugukwiriye ahari. Gukwiriye ahari, mu gihe ugenda ugafatira umuntu mwirango rya runundu, ukavuga ngo utwaye umugore wa mufiance n'akazi rimwe n'akabiri ukamutwara, ukamutwarira ku musozi. Ndabona ihene n'inka n'ibiki ari byo bashiraga, nimbwa bashiraga umugozi akagenda bakurura. Ariko umugore wawe itonde, kore fiançailles irangire, uje muri mariage. Hari akantu kansetse ubu, hari ukuntu abakwe bitwaraga, umukwe yarazaga ugasanga abantu bose bashakamutse, kandi yageraga kwa sebukwe nk'akanga agahoma amazu, umwana wose bakitegura umukwe. Ariko ubundi baramwitegura yirwa defira, kandi ataranajana n'inka ngo yaje kumwerekana, yaje kugira gute, bamara ntibanashakane, ugasanga kera navyo nakandi kajagari. Ariko mwigishwe kugenda etape par etape, ukundane n'umuntu, haje hinkwano, haje isezerano, azi. Si uko mvuze ngo kumujana kwerekana n'irindi terambere, ariko nabwo ntibyoba defire umuntu utarashikira, utarabo wawe, nabyo ni kandi kajagari mbona. Ariko nifuza. Urakoze cyane. Hari akantu waruvuze ko abantu bahurira mu irango runaka, wagiye mu isoko ugatwara umukobwa muzukuri kandi utamukunze, wenda kwavuga gutsa ngo hariya kwa runaka hari umukobwa, reka mpure nawe mu isoko twamatumujana. Buriya umuntu yavuga ko ari ukwibasobukwe, uba wibye sobukwe, ko wamutwaye umukobwa kandi umutwaye ku ngufu, uba wamwibye. Muzukuri ko nukwiba basobukwe. Ibyo ngibyo rero wa mugani ntago ari byiza. Ariko noneho reba, tunyuza amaso mu ngo z'iki gihe, tunyuza amaso mu ngo z'ubungubu. Ese ingo z'ubungubu ubona ari izihe ngaruka zigiye zibamo? Ibingibi byo gutandukana, byo wakurikiye intere none warasanze ntazi hari wenda zarashize. Muzukuri isura y'ingo z'iki gihe zo zimeze gute? Ese koko amadivorce arahari nawe urabyemera ko hari ingo zihazisenyuka? Ayo ndazemera. Indoa z'ubugazo ni imitindo myinshi ko navuze. Kubombora kwanza si umuco wacu. Tukiri batoya twajaga kureba abapfurero, tukaja kureba ababembe,
tukumva ari igishitsi ariko ubu nyine wo n'umuco nico gituma uturusha. Hari umuhungu umwe wavuze hariya Uvira aravuga ngo bavuganye n'umugore aravuga ngo yamukuye mu isoko ngo azomusubiza mu isoko. Urumva ko ari kibazo dufite, yamukuye mu isoko ni ijambo rinini, azomusubiza mu isoko. Recommandation nubwira abakobwa nabo mube maso, abahungu nabo babe maso. Umuntu wese ukujyajya ifo kubanza kumwitondera. Ico waruvuza ama divorce ndayabona. Njewe ubungubu navukiye murenga ariko ndi Nairobi. Hari abantu benshi bamaze gukora ama divorce bagiye muri Amerika, bamara bagashakwa n'abandi bagashaka basize abagore hano. Hari abantu benshi b'abanyeshuri bataye abagore babo, baragenda baje kwiga ngo arangiza asanga umugore yaravyaye ari wamutaye imyaka 10 bibiri itavyemera, yamara yashika ngwego yavyaye akamwirukana kumubabarira ngo amutunge ko ari wamuteje ico kibazo, agahita amwirukana. Ni benshi nabasanzeho. Hari abandi basore nabo bafite ayo mahimba, akagenda agasiga umugore akamubesha ngo agiye kwiga yarangiza agasanga atarize, agahita ashaka uwundi. Cyangwa nubwo atamushatse akamukereyaho probleme kugeza igihe ba divorce agashaka undi amubeshera ibitabaho. Ndumva ko ivyo byinshi ingaruka ziri hose. Ico ndangirizaho uwase ku musenyi abayubatse ku musenyi nubatse ku rutare rurakomera. Kumva ko ivyare byo. Murakoze cyane Madame Yunia. Reka nanone dusoza kandi tugana ku musozo, none ugerageze utanga inama zawe za nyuma, ubwire ingo z'iki gihe, ubwire ababyeyi, ubwire abasore bashaka kurushinga, ubwire n'ikanisa kuko nje ndahamya ko ikanisa ryagize ingaruka nyinshi muri ibibazo byose abantu bagiye bagira, ko naryo ryarateshutse cyane. Ijambo ryawe rya nyuma ni irihe wabwira imbaga nyamwinshi idukurikiranye, abara bari iwacu ruguru, abari mu mahanga n'abandi batataniye hirya no hino? Ubundi amakanisa icyo nuvuga bagomba kwigisha abana bakabakurikirana muri fiançailles. Umupagana agakora ndowa ya gipagana, umukristo agakora ndowa ya gikristo. Nkabona ko ndowa ya gipagani haba indowa ya gipagani, urumva iyo umuntu ari umupagani mu gihe abomboye ntangorane zibaho. Ariko mu gihe uri umukristo ukagenda ngo ugiye kubombora, bamwe bari mu kugira no kubatenga, ukamusanga akamagenda rwihishwa kandi yakoze ikintu populaire, bamwe ntibanabatenge. Ico ne kibazo. Kandi ubundi hagomba kuba inyigisho, amakanisa menshi ntazigira. Ubundi haba inyigisho za fiançailles, ukuntu muzitwara mu kwezi kwa mbere kwa kabiri kugeza mariage. Hari ibintu biri autorize muri fiançailles bitari autorize muri mariage, hari biri autorize mariage. Nkabona abapasteri n'ukuri bakurikirana indowa. Nico gituma wabona abapasteri bakera hatabagaho abantu benshi batahanye inda. Ndabona abapasteri bararangaye kuri ico kintu. Ubundi abasore nabo n'ukuri barahisha, aragenda agakora amanyanga, akagira ngo arebe yamaze gukora amanyanga ngo bamusengere mu rusengero, yakoze amanyanga ugasanga nabo ni kibazo. Inama notanga ku bavyeyi n'ukuri bafungure dialogue familiale. Umuntu wese, umwana wese agomba kuganira na se, kandi si cyo cyotuma umwana yiforusha umwana akagenda hadakunze, rimwe na rimwe agira ikibazo akavuga ngo ni wewe. Abasore nabo ngo ntagitugu gikura ngo gisumbe ijosi. Mugenda namwe nguta utema kwisatatemya azayitema kuguru. Mugenda namwe mumenye ko twebwe ubwoko bwacu uko bwitwa niko Imana yaturemye, tugomba kugenda uko bikwiriye. Hari imico mwe abantu bagomba guhindura. Hari umuco abana baheruka kumbaza ngo se niki gituma umukobwa azayikiriza ngo umuhungu agasubiza. Ndababwira ati uwo muco urandenze, kuko indamukanyo ni autorize ku muntu wese. Ndababwira ati nje muze mundamutsa nta kibazo. Ugasanga imico imwe natwe yagiye iremera, abandi bakambaza niki gituma twega abakobwa tutagabana kandi bibiri byemeye. Hari imico mibi natwe mbona ntacimaze. Ariko umuco wa mariage, umukwe azaguma ari umukwe. Abantu benshi ndagasangira na sebukwe, ariko kameme turabanyamurenge.
yuko se amezi ataba hari ngo bagabure je ndumva izo ngibyo bitameze neza. Ngasaba ko abakobwa ugomba kubwira mama wawe umufiance wawe mukamudiskitaho, ugomba kubwira papa wawe apana guhisha. Hari uja kwiyahura ngo ugiye kubomba kashaka kubombora nyoko naso bafite ubushobozi, dufite imiryango ikunda n'abanyamurenge. Ico naco nukuri nkaba ngisabira abana. Ikindi congeyeho ndasaba leta yacu yo muri ho plateau izi ndoa zitandikishijwe z'ababombotse je ndagira ubwoko bizazana ingaruka. Nico ndangirizaho nabajije abakobwa niki gituma mutandikisha, abahungu barababesha. Umwe yarakuriwe turi mu minembwe avuga ati ejo nejo bundi niteguye kubazonirukana kubera ndabwira umugabo wanje ngo tugende twiyandikisha akanga. Niki gituma yanga nukugira ngo azamwirukana arangije ishuri abanza mufatira abana fedefe mwabakobwa mwe mutandikisha indoa abahungu bubu sinavuga ngo simbize ariko namwe muzu ivyo bahaye babakorera. Mugende muba maso mwige kandi abakobwa bose mwandikishe indoa bari ababombotse, mwandikishe indoa muri leta, mwasavye imbabazi nta kibazo, ariko mumenye ko muri abagore buruko. Nje nkumva ko ico ndangije mbashimira nukuri muri abana beza, bamwe ntibarashaka ibi nababwiye nizere kuko muzabikora temwanyaje ndazize. Asigaye ndabashimiye nukuri ko mwampamagaye, nanje wari umutwaro nageze hano Nairobi mbona abantu bakora ama divorce bikambabaza, ariko Imana yarizi yuko tuzaganira. Asigaye Imana ibagirire neza mutere imbere, kandi ndasaba abantu bose bumvishe iki kiganiro hari ibyo bashaka gukoresha. Ndi umuntu byenda no banihenze, ndabakunda kwara kugira ngo duteze igihugu cyacu imbere, kandi nkaba mbasaba ko mugomba gushigikira aba bana bagize studio n'andi ma studio n'ibindi bikorwa, kuko ndakondana umuco w'abanyamurenge benshi no guca intege aho gushigikira abana. Nukuri mugende mushigikire haba mu buryo bw'amafaranga n'ibindi byose n'ibitekerezo, mugende mushigikirane apana kuja ku ma internet ngo yakoze uku ntaco we wakoze. Kabanshimiye ntware z'imurenge, kabanshimiye n'uyu muryango wakoze iki gikorwa. Imana bagire neza. Murakoze cyane mu ikiganiro cacu tukaba tugisoreje ahangaha. Ngira ngo abantu benshi bumvise mu byukuri wa mugani wa Madame Yunia mutumirwa wacu uyu munsi. Hari abantu ikiganiro kimaze kujaho kenshi abantu bagenda bakora commentaire ubona zidafite, navuga ko zitari nziza, bakakritika nkaho bugatanze ngo bagorore bagatanga inama nziza, ugasanga ko barakritika. Ntago ari byiza rero, ariko nta kibazo, critique nazo ziremewe burya, ariko nawe nkuko yaravuze n'umuntu ahasigaye. Dufite urubuga rw'ibitekerezo, murashobora kutwandikira niba hari icyo mwifuza ko yazakosora akaza akagikosora, cyangwa se nawe ushaka kuduha ikiganiro ushobora kutwandikira ukamwunganira. Murakoze. Nakagaruka muri studio mwari kumwe na Freddy Salusi, kwanga bw'izuma nari kumwe na mugenzi wanje Shalix, ndetse tunashimira na mugenzi wacu Patrick wadufashije mwifata ry'amashusho. Nakagaruka. Murakoze, murakarama.